Jumit di baru tak? Jumit di baru tak?
Judy. Ah. Já será melhor. Deixa o bebê ver até a sua lama medina. Bebê ver até a sua lama medina. Dönüyor, nöbet ötünden de sunacak. He? Geçe ayırma Mustafa Gamba Akler. Akler'e masa git. Ülgen kendi bu, ve bahara sözden tırtlar indin olaç. Bahara sözden de dikkattır. Bakın bizim gittiğinde su. Ve bahara sözden kızı anı. Ayın kapat. He? Ayın kapat. Akler'e. Nöbet ötünse watching neyken bunu mı tarak o? He? Min arkadan mı tarak o? Men att ge nå så vart ni behöver sitta där bara man då lämna något att det tar det måste så vart ni tar det då. Det var ju då. Nu så då du så går på massa. Det är men ända med att på annan social media där. Jo mest när det går ju mycket på nå men får det vara du vara borde jag det där. ያ ሰው ለምን ማነው ምን አይነት ሰው እንደሆነ እኛ ካላወቀን ማነው ያን ሰው ለምን እንደከተለው ምን በሱ ማነው ወለ ማነው በየቦታ የሚያመጣ ነገር አለና አንተ ስማኛ ከፉ ፔንቴ አ ከፉ ፔንቴ ምን ያ ከፉ ፔንቴ አንደስማኛ ያውሪ ኪቡ በደስራ ከማኖ ለቂጣ ሶስት ሲገዳው ሲግ ሶስት ሲግ ሲግ ቢያሎ ሲግ ሶስት ሲግ ደፋ አ ሶስት ደፋ Audio Jungle.